khapang swrangkha. Tang tumadum, tang tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Chwngle ringya, chwngle sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumna, nwng se chwngno hamari rwsina. Chwngle ringya, chwngle sijaya, nono kwtwi khe lobwi ringnani. Chati sogwi chwng khulumna, nwng se chwngno hamari rwsina. Rwsa sidi nwngbo, mwsa sidi nwngbo, osa tei bwswk tongsinai. Tini tongthok salo, phaidi joto palo, halo kwtal manjonai. E tak dumadum, tak dumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Tak dumadum, tak dumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pantwi thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Abo bole nwng de ba? Nwng le chwngno hamari rwdi, kha bai khano mwchang rwsidi, kiphil teisa thangmani ulo. Nwng le chwngno pogwi ta thangdi, rwsa sidi nwngbo, mwsa sidi nwngbo, osa tei bwswk tongsinai. Tini tongthok salo, phaidi joto palo, halo kwtal manjonai. He tak tumadum, tak tumadum, khamle pungtikha, o khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Tak dumadum, tak dumadum, khamle pungtikha, o khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pantwi thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osale phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. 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 He tak tumadum, tak tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Tak tumadum, tak tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osa le phaikha, phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Rignai tak borok rijakmani bisi kutuk busuk romwi no osa mwtaino rignai rijak, rignai adisa. Takmani de. Dugya sata rok khe ma khogwi rok. Tei risa bo sata kainwi rok nango. Puja le bisi busuk khaijak obo? Bisi busuk 10. 2013 ni sadi. 10 bosor. 2013 ni. 10 bosor. Bisi brum brum da o rignai no ri tong? Ang taklai si rogo. Taklai da? Age roya ta. Oh. Taklai hingke kan borok karona hi khwnagwi no. Oh. Hingke kan borok karona hingke ang rina hi sakha ta. Oh. Hingke ang oso no je ang chukjamani khaio. Oh. Tei ang chukjamani oso no rona hi ang romani. Nini kami kha? Oro no para Hodrai o. Nini sinimung? Ha? Sinimung kha? Ani sinimung tei Indo Hodrai borok rok. Mung se? Mung se tam bo. Ani mung de Honda Mali. Debbarma na Jamatia? Jamatia. Chini Hodrai para Rocket Club o ama osa mwtaini je khulumungni bisi, ang bai hingke 10 bosor bisi running choliwi tongo. O running cholimani bisingtwi chini o para ba elaka o chini jara bokto jona tongnai rok, ama osa mwtaini bokto gon jara tongnai rok, borok bisi bwrwng bwrwng no, kebo ba broto tongo, kebo ba phaiwi mwtai o phaiwi dorson o phaiwi bokti tuti phaiwi, obo hai khlaiwi no 10 bosor ba 10 khipi se ama osa mwtai kailaimani. Tak jora running choliwi. Emne khe obo khe noni club ni hoite bo tei para ni luku ni hoite chubachu khai de o osano khe? Obo khe para ni to jothesto babe chini mwtai kaithani o tei club, para jothesto babe borok sahajyo khaiwi ses porjonto, pujani ses porjonto jora twi. Tei sudu chini para ba club ni sima boddo ya, chwng mwtai kailaimani. Obo wngkha chwng somogro chini Hodrai je elaka, elaka, pura elaka no roi nagwi akoi no se ama osa mwtaini khulumung panda chwng cholalai tongo tabuk. Tei kaisa kok oro je no bisi kudungma romwi je 10 bosor hai osano kaimani jorao je hasteni hapang je sorkar tongnai eba ADC hapang rok bo kuno nokni club ni hoite khe nokno kisa chubachu rimani rok tong? Tabuk jora chubachuni bepar. Chwng 10 bosor je running, jeta chini puja choli tongmani bisingo kuno hasteni sorkar ba ADC ni government sorkar ni bo chwng sahajyo ni bagwi chwng kok lam bo salaijaya kho. Aro bisingo government ni thani bo chwng kuno facility bo chwng tak jora maya. Tei kaisa kok oro je osa mwtai je mangpili o nukmani je tak borok rignai rok kanjak, kan rwjak, obo le khe nije baithang tagwi rimani da o rignai risa rok? Obo to soi kok no. Jeta chwng tini o jaga joto nugwi tongo je ama osa mwtai no chwng jeta rignai borok jeta chwng tabuk kaklaimani. Abo rignai borok to nije sob yak bai takmani no omo, omo kunu suiwi ba rong tong rogwi khaimani sapa jinis ya. Nije sob porishrom khlaiwi tagwi no chini ama osa mwtai no taklai khe rinai borok karogwi puja khailai sinai hwnwi uansuk laimani bisingtwi bo belai khe porishrom khlaiwi jeta taknai borok rok chini o parani borok rok takhuk rok bukhuk rok borok porishrom ni madhyome tagwi no nijeswani yak bai tagwi tini Ama Osa mwtaino o ri borok rok karwi chwng poriskar khaio. Tini hai salo je Ostomi din rogo je bok rinai rok bwswk jora tei kwbang rok phaijak kana. Tapai bosorni jeta mwtaigo, Osa mwtaigo, je tini bokto brindoro o saptomi tuti bokti khaini je phaimani songkha. Emni tor jago apni song joto nuk tongo je prai osa baroknai bai ba emni tuti bokti khai painai bokto jon sohokare prai 200 jon ni kisi obab borok rok kwlai khna hwnwi jeta bwkhago mori ma kha phalai chwng. Aro bisingo prosad ni songkha hwnkhe bai 150 ni above songkha kwlaina jeta prosad simi. Emni khe nongni oro tabok je puja o biyang biyang rokni emni khe puja rinani phaikha je nongni kamini simi da. Pujago phai manja phainai rok jara bokto phano. Tini phainai rok chini o jago ontoto pokhe 20 theke 26 ta moto para tongo pura Hodrai elaka. 20 theke 26 ta parani somosto parani borok rokno kom bes khlaiwi tini o jago dorson wngwi tongo hwnwi chwng mone khakagwi ebong nugo nugo. Acha. Nong club mung khe? Chini club ni mung khe Hodrai Para Rocket Club. Noni sinimung? Ani sinimung khe tini o parani wngwi ba o puja committee ni wngwi ang tini ani bumung Probin Kumar Jamatia tei tini puja committee ni president.